Salom sagih vei awng ding, tua hun sungin ah Siapa Pau Lian hong kahto ding a, a tawp dong an nek lungdam kohna dongah aman amah hoihsak bangin ah hong makaihtoh nangin amah hun khempeuh apto ni in. Tuni a hun hong zang ding pa pen Nashville, Tennessee pan AMC pawlpi pan pastor ahih mah bangin ah i hun saupi zat hangin aman zong hong dawm tuan vet lo ding hi. Tua ahih manin ah ngai ngiat ding, tung ngiat ding, Topa kammal dawh ngiat ding hi hang. Salom sagih i awt sung amah hong kahto ding a, tua hun sungin ah aman hun a deihtan Topa min tawh piato ding hi hang. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Khut beng ziahziah nong, ziahziah lai ni. Halleluiah. Lungdam ei le, tu kik ni ei le. Lai Siangtho mun khat sim phot dih ni ei le. Dena i simsa Mangmuhna 22na a huh dingin ah Ezekiel 47na ka deih pen 1na pan hi in ah, a neu 1na pan 12 dong hi in ah, ahi zongin ah 12na hong sim ning in. Hih gunpang tuakah a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah den uh ahih manin kha simin a gah thak a gah tawntung ding uh hi. A singgahte an hi ding a, a tehte zatui-in kizang ding hi, hong ci hi. Topa na kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hai le lungdam ei, tuni-in a kuhkal taka tuteng Topan thupha hong pia ta hen. I siate zong tampi tak mu ing in ah, tuni-in ah thu gen ding hi leh nai khat gen dia ngap sinsen honpi khat ka mai-ah tu ahih manin ah maw, ka lungdam mahmah ei. A ngaih lam zong hat ding hi hang. 2009 kum in ah kei ordination ka ngah nadingin Myanmar Uplifting Mission in khat vei a masa pen la hi a tawpna zong hi pah mai vo, MUM min tawh khawmpi a kineihna, MZBC a kineihna nasia takin ah tua laisan munah kei ordination hong kipia hi in ah, tuni-in ah MZBC pawlpi kong muh ciang ka kha muang hi, halleluiah. Khat vei ciang na pawlpi a thu hong gen ding hi. Nong sap kei uh leh zong pai ding hong gen ding hi. Kei a bel ka nawknawkna hong kipiapia lo, kisai lo in a gen dia kithawi pawl kha hi te maw. In ah tuni-in ah i om khop theih man lungdam mahmah. Full panin zong hi a, U Mungte a kipan, tua khit tak ciang Sia Khupte, Full Life mate, Sia Khupte hi ta leh, hi a U Lian Note hi ta leh maw. Tua khit tak ciangin ah dena Siapa Zo Baptist pan maw, i siate hi ta leh. Tua ciangin ah hi a i sia khat pen koi a na na tung ta hi o. Lai Baptist pan maw. Tuate hi ta leh, tua khit tak ciangin ah hi a Lunkimte lawmta, Lunkim cih bel ken a neu tunga kipan ka thei in, a pasal theih ma peka ka thei hi in maw. Va cih mawk lai zang ding ah lah thuk pat pian viang in ah. Neu cik kum 2 khawng a phak bilbel lai a ka thei in, thahoih tite in tu dong mah thahoih cilcel in maw amah bel. In tua lai peka ka na thei hi in ah, in tuni-in amau tawh zong kimu khawm thei ka lungdam. Topa hoihna hi ci-in a masa in ah gen nuam hang. Tuni-in ah ka lungsim ah gen ding tampi tak kong om in, ahi hang hih laisan munah sermon ding le biakinn kong honna kam pulak ding Topa bang kisamsa na hiam ci-in ah thu ka nget ciangin, tua Ezekiel 47na sung le Mangmuhna 22 a neu 1na le 2na hong suak in ah, tua pen den in ah biakinn apna ah zong ka lungsim ah om bangin ah ka hih theih tawpin ah genkhia, Topa tungah apna i neihna ahi hi. Tua tawh kisai tam lo gen ding hi hang. Hih Ezekiel Lai Siangtho sungah ka lungsim hong sukha mahmah a point hon khat teng hong gen suk ning in ah, khatna ah biakinn kongkhak bul pan ah a luangkhia tui pen ci-in ah, pi 1680, ahih kei leh i Lai Siangtho lui ah tong 1000 teh inla, tua ciang ngap in hong ci hi ci. Tong 1000 tehsak in, tua khit tak ciangin ah ngapsak. A ngah tak ciangin ah ka siang mit ciang pha ci-in ah, tua khit takte tong 1000 mah, ahih kei leh den a ka gen bangin pi 1680 tu laitak a i Lai Siangtho na genna, tehsuk inla ngap in hong ci-in ka ngahsuk leh ka khuk ciang pha in, Tua mah khatvei hong ci kik in, pi 1680 teh kik inla, ngap in hong ci leuleu a, ka ngah ciang ka kawng ciang pha in. Tuate khatvei hong teh kik leuleu in, pi 1680 mah hong teh kik in. Tua ciangin kingap thei nawn ding hi lo mah ahih manin peh kul hi ci-in ah, tua thusim khat pen ka lungsim ah ZBCM ah Tulsa te a dingin ah Topa'n hong suaksak hi. Bang hang hiam cih leh i ngah ding tui tampi tak om a, tua pen Topa'n hong behlapna tantan i ngah tohtoh ding cihna hi. Biakinn pana luang tui pen tawm tektek ding cih lo-in ah tam tektek ding cih zong ahi hi. Khutbetna Topa pia dih ni guai. Tawm lam manawh ding lo, tam lam manawh ding. Tua dingin ah Topa'n ah hong bawl hi mawk hi. Halleluiah. Biakinn pana luangkhia tui pen pi 1680 a phak simin kilamdang, kilamdang mawk ahi ve. Tuate ngap suksuk, ngap suksuk in a tawpnate peh kul hi ci hi ve, ngah theih ding hi nawn lo, tam lua ahih man peh kul hi ci. Tuni a hih pulpit tung khawnga nupi lam diaidiai te khawng maw, lailen tawnna bang deudeu te pawl khawng pen tua khawng ngaihsunsak ahi ve. I lam deudeu i cihte in ah Topa in thukpi taka hong pi nading tungah i peh hun om ding hi cihna hi. Khut beng ni. Tua khit tak ciangin ah tua tuipi pen nuntakna tuipi suak hi ci hi ve. Nuntakna tui suak ahih manin ci-in ah tui mawk khan zong om mah ei guai, tui tam le zong. Hih leitung tuite pen a tam tak ciang lauhuai hi mawk ahi ve. Maw, inn i lei tak ciang bang ci ei ta, flood zone i cih khat om lai zang ahi ve. Insurance tam mahmah ahi ve tuate pen. Ahi hangin ah kha thu tui a tamna mun pen lauhuai lo, nuntakna suak hi ci hi ve. Halleluiah. I pawlpi zong tua dingin Topa'n hong pia ngiat, thupha hong pia ngiat ta hen. Topa hong hopihna kammal tua ahih manin tua dingin Topa'n hong bawl ding ahi hi. Khutbetna Topa pia lai ni deh. Hei ha. Hei ha. Hei ha. Mailam ciangin ah Topa'n ah a nasepna lamdang tampi tak hong musak lai ding hi. Hih tuipi pen si tuipi a lutsuk a, tua kong gen pen Ezekiel a lian 47 a neu 1 panin ah 12 dena i simna ciang dong hong kalah simsuk leng sau ahih manin ci-in ah a thu hong gen hi. Si tuipi a tunsuk ciangin tua si tuipi pen hingsak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dena ka gen, a si ding, a si mun nangawn a tun tak ciangin ah a hingsak ding pen i pawlpi ahi hi. Khut beng ziazia, hei ha. A site nangawn a hingsak ding pawlpi ahi mawk hi. A hingte sisak ding lo, a hingte, a site hingsak ding. Hei ha. Tungtung. Ho de mala. Kawlpau lamah tung hi ta hi ve. Kawlpau tawh thu hong gen in na ci uh le bel hong gen lo ding, bang hang hiam cih leh siam lo ka hi ciang maw. Ka siam penpen ei pau. Mangpau siam in minthang ngei ing a, hiang hih lai ka tun takte Mangpau ka siam loh lam kithei ing. Tua dan hi-in ah Mangpau siam ciah kiphat luat nading zong om lo hi lel. In, si tuipi a tun tak ciangin ah hing. Tua khit tak ciangin ah ka thangah mahmah laina pen, tua sungah hong hing tam mawk ahih manin ah ngasa tam cihtakin tam a, Mediterranean tuipi a ngasate zah mah pha in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate zah mah pha in mite in tua nga bangin nuntakpih uh hi ci mawk ahi ve. Tua ngasa tawh kivak pawl zong na na om. Tua khit tak ciang bang hong omsuk lai hiam cih leh, tua tui pen nungta ahih manin a kim a singkung pote hing sitset uh a. Halleluiah. Hing sitset uh a. Hei. Hing sitset uh a. Tua tui a ngah uh ahih manin a tehte hing sitset in gah uh ahih manin kha simin gah uh a ci lai mawk ahi ve. Kha simin gah, gah den. Hei ha. Wow. Gah den ding hi mawk ahi ve. Khatvei bek gah ci lo. Kha sima gah. Gah den, gah den ahih manin, tua khit tak ciang tua singgah gahte pen mawk gah hi lo ahi ve. Ka paneute, hia, Sia Pum Zawl pa, ka pa Pau Nang pan bang gen hiam cih leh, tua pa tate mahmah nek theih loh gah limci bang helhul ve a cih pawlkhat om ahi ve. Nek theih loh gah limci pawlkhat om dan ahi ve. I khamtung gam ngaihsutna tawh thu hong gen leng hih lai-ah i naupang tampi takte in bel thei ken cin. I gamah sing, sorry, theigah a limci mahmah honkhat pen a hutna hi nuam mahmah ngei ahi ve. Tuate a genna ahi ve. Maw, i mel le sa khong pongsim hian huan zizen in nek theih mel lo suah ding cih pen a lau hi dan ahi ve aman. A hiang hih laisan munah a gen pen in bang hiam cih leh sing pen khat simin gah a, tuate pen an in kizang hi ci. Halleluiah, khut beng ziahziah ni. An in kizang. Tua khit takteh a tehte pen a kilawm kia hi lo in ah, tua tehte pen bangin kizang ci ai ta? Zatui in kizang hi ci. Halleluiah. Zatui in kizang hi. Hih teng pen tua teng kia lian gen leng zong hun sa ta kai ve. Amen. I pawlpi a din Topa nong piak thusim ahi hi. I nuntaknate ah Topa mai-ah Topa nong ompih ciang i etlawm ciang maw, bangzah dongah thupha om hiam cih leh, zan nitakin a Solomon tawm va gen ing in ah, nung in ah Denver va pai in, tua leh Sia Tual Mang in ah meihsiatna hong nei ahi ve. Hong neih pen hong gen ning in ah, tha ngah lel kai ciang kong gen hi maw, ka hehsuahna lam hi lo bai ciang hong gen kai ve. Sia Tual Mang nong bangci meihsiat hiam cih leh, Sia Pau Lian pen, eu pat zizen maw, Sia Pau Lian pen 89 kum a ka khua uh hong pai lai-in hap pen khat tawh ci lai ve. Hap pen khat tawh hong pai in ah, tua leh kei zong en in, hua pan Mangpau thei zet na ci, tha ngah lo mahmah kei cia Lai Siangtho sin pah ka ve ci. Ka mel hong muh cianga Lai Siangtho sin Sia Tual Mang in. Elei nuam hi ven tua bel. Nungakte khawng bek ka buai ka sak le Sia Tual Mang na buai Lai Siangtho sin lawh hi. I nuntakna pen maw Topa na hong hinsak cianga tua dana i om lellel nangawn thupha suak hi. Khut beng a Topa pia dih ni a guai. Na kiangate na hup inla, lawm aw, mi et a nuntakna suak ding Topa thupha hong pia na kici dih uh. Mi et bekbek a mi nuntakna kikhel ding hi mawk ahi ve. Amen. Hong muh phet a mi lungkhamna suah ding pen a dah huai ahi ve. Maw, a hua pang paipai uh lamah cih mawkte pawl hi thei lo ahi ve. Tua pang pai kei va naih ni cih pen ahi ve thupi pen. Halleluiah. ZBCM a thawlsate pen Topan tua ding deih hi mawk ahi. Thusim khat a om in bang musak hiam cih leh, ka lungsim a om khat hong gen in, ka gen loh sawm in a pi in ah, lungsim a om veve ahih manin hong gen ning in ah, i siapa Sia Kap Mang in ah bang gen den hiam cih leh, pawlpi ten biakinn nang a ding lunghimawh huai lo hi Kap aw. Nang a ding hi biakinn pen, nang a ding hi lunghimawh kei in. Hong ci den ahih manin kei a ding biakinn buaipih kul lo hi. Ken biakinn lunghimawh lo hi ci-in ah tamveipi tak hong gen ahi. Tamveipi tak hong gen in. Ahi hang tuni-in ah amah om nawn lo. Sia Kap Mang om nawn lo. Tua lai-a khangno makaipa kum 75 pha a cih pen, tuni a thu hong gen pen a zak loh kal in ah tua khawng ahi kha tam cih ngaihsun ka hi ve. Tua hi in ah Sia Kap Mang in hih biakinn pen hong pia ding hi cih pen teltakin ah thei ahi ve. Ahi hangin ah pawlpi mite i ci diam ah, a dangte in ah a hun tung nai lo ahih manin ah kingak zo lo i ci diam, a kuamah peuh in ah amah zong lawh phei pian ei diam a thei lo, biakinn mun hong leipih. Lam din den a teci panna i zak bangin ah kithawi to nawt to ei ve. Ahi hang Topa'n hong gensa, a mite tungah hong kamciamsa, i siapa mahmah in kei a dingin biakinn buaipih kul lo hi a cihcih mun pen Topa'n tuni in hong pian, Topa tungah lungdam koh biakpiakna i pia hi. Khut beng ni a guai. Hih ka ngaihsut ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, haksatna, Sia Thang Bawi in a gen mun mahmah pen, siapa ziat lamah a haksat ni-in zong ka dinpih a, a nopsak ni-in zong ka dinpih a, khatvei beek ka nusia kei hi, ci-in a kammal hong gen ngeungeu hi. Amen. Tua mah tawh kizui-in Kanaan gam na tung ding uh hi ci-in ah Mosi tungah Topa'n kamciam a, siangtakin genin tua dingin Egypt gam panin ah a mite a paikhiatpih pen Mosi ahi hi. Tua laitakin a ziatlam khut ah a ding den pen kua hiam cih ciangin ah Joshua ahi hi. A upna thanem ni ciangin zong a dinpih den Joshua hi in, galsim ciangin ah Mosi a kuan zawh loh laitakin galsim ah a kuan pen Joshua hi a, tua Joshua in a upna le a ngaihsutna khiam het lo ahih manin Kanaan gam tunpih hi. Khut beng a Topa pia ni guai. Tuni-in ah i siapa Sia Kap Mang tungah lametna tampi tak, kam tampi tak a kiciam khin hi a, ahi hang amah a om nawn loh hangin a ziat lamah a dingpa khut sunga vai khempeuh hawm dingin Topa in hong pia hi. Khutbetna Topa pia lai ni uh. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen ka lungsim ah hong naksuah lo ahih manin ah hong genkhia ka hi hi. Hih Lai Siangtho munah tua ciang tawh i galsim ding a bei ding hi nai lo hi, ute naute. Jordan gal kah ding hang tua ciangin ah Jericho i sim ding hong om ding a, Ai khua i sim ding hong om ding a, minam tampi takte pen i sim toh ding hong om ding ahi. Tua gal khempeuh i zawh khit ciangin Kanaan gam a luah ding i hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua in tuni-in ah i ngah ciang pen ahih leh Topa in ah hih biakinn pen hong pia. I galsim dingte lakah genteh nadingin i biakinn puah ding a beisa in ah ei a hi lo ahih manin ah ci-in PK khat nangawn a kitatkhak ding patau in ah hah veuveu i hi hi. Ei mite in Mangkangte inn lei ding a et ciangin thupi sa in hoih sa in ah i khe dap khawng a pualam ah suahsuah napi in pi hangin ah ei i ten khit zawh kal khat pha nai lo in bang teng gial mang khinte hi. I hihna lian a gen ka hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop in bang hiam cih leh hih biakinnpi hih za hoih ei tungah hong kipia hi in. Mangkangte na lam laitak un amau hat mahmah, tuma kum 60 lai a na lam lai un. Hat mahmah in, picing mahmah in, na lian tampi tak zong na sem khin ding uh a, tuni ciangin mi khut sungah piak ding cih lel a ngaihsutna khat vei beek nei ding ka um kei hi. Ahi zongin ah tuni-in bang hangah ei tungah hong tung? Topa a dia lam uh ahih manin ah lungkim takin bel hong pia mah uh hi, ute naute. Ahi hang hih biakinnpi sungah mi dim den le ei hong piak kul lo ding hi. Tua ahih ciangin ah tu-in ah Sia Thang Bawi a kipan Sia Mangte ta leh hih Lai Siangtho mun a makai khempeuhte tungah i mai i galsim ding ka cih pen tua khempeuh i puah zawh ding, i zun zawh ding kisam cihna hi. Tua dingin ah Topa in i tungah tavuan hong pia hi. Ei zong Topa i tel kei leh khatvei ciangin ah i piakkhiat kik kul hun hong om mawk ding. Ahi hang tuni-in Topa in hong piak kammal thu ahih leh tua hi loin, halleluiah, halleluiah, tua hi loin hih biakinn pan a luangkhia tui pen tam tektek, tam tektek ding a, amen. Khut beng ziahziah ni leh tua pen hing ding a, si tuipi a tun ciang nangawn in ah tuipi si pen tuipi hing suak ding a, a kiangah singtehte hing sitsetin tua singtehte pen zatui suak ding a, a gah pongmanin khasimin gah ding a, tua gahte pen nuntakna in kizang ding, an inn suak ding hi cih hi mawk ahih manin, tua Topa in ah hong phungvuh hen la a tawp dingin hong kalsuanpih suak ta hen. A khang a khang a Topa in ah, Topa min a kiphat nading le a khang a khang a Pasian hoihna a kimuhna pawlpi a suah ding tuni-in ah tua ding a ap i hi hi. Mi tampi tak hih Lai Siangtho mun panin ah gupngah mi a kibehlap kul ahi hi. Khatvei Kawlpi ah Bethel pawlpi ah nitak khat kikhawm in ah Topa in hong hopih in bang gen hiam cih leh, kongpi bawl unla a min dingin lungdamna kongpi ci un, ci-in hong hopih in ah, a bang hanga lungdamna kongpi va cih mawk ding bang ahi tam ci. A Mangpau ah let ding bang hi leng bang ci-in ka let tam ci-a buai nong kai ve. Gate of joy ci ding maw, mate, gate of happiness ci ding maw, bang ci ding kai tam khawng ci-in ngaihsunsun. Tua leh ka lungsim ah ka phawk thak khat bang om hiam cih leh, tua ahih leh hih kongkhakpi pen kuan koi lai pan a sum ngah ding ko hiam ci-a. Kei zong a khuan a zin a la Topa e. Topa in hong hopih laitak a pen a khuaisin tam i ngah manman a lut kei leh senpi lo dei te ci hi ta i ci-a maw kei a zong. Topa tua ahih leh a sum koi lai pan ngah ding ka hi ua ci-in ken ka ngaihsutna tua lai panin ah enkapte khawng hong pian cin ci-a i zang a gentehna maw. Sumhaute pawlkhat in hong pia ding hi, lunghimawh kei in hong ci ding sa. Nang pia in ci hi ve Topa in. Aw leh, hi pah kei a bel. Aw leh. Ahih leh tuate Topa in a ban ah bang hopih hiam cih leh, aw leh ka cih khit lian ciangin ah, i maw, bang hanga lungdamna kongpi ci ding na hi uh hiam cih leh, mi cimawhte hong pai dingin hih biakinn sungah hong tun uh ciangin cihtheihna tawh ciah kik ding uh ahih manin lungdam san ciah kik ding uh a, tua hangin lungdamna kongpi kici ding ahi hi. A dam lo mite hong pai ding uh a, hih sung hong tun tak ciang na kikhopna hong kikhawm ding un, dam ding uh ahih manin lungdam san ciah ding uh hi. Halleluiah. A suakta lo mi khat, a kihencip mi khat biakinn ah hong pai dingin lungdam lamah mah suakta sa ciah ding ahih ciangah lungdamna kongpi a kicih pen tua ding hi ci-in Topa in hong hopih mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen kei zong Topa tua ahih leh ci-in ah piakhia in, nei lo pipi in ah piakhia in tua laitakin ah piakhia ding gen khit lian leh lawmten bang gen hiam cih leh sia a kibat a, a bat a vaikhak theihna khat om hi ci. A bat a va vaikhak. Tua teng tawh kongpi ka hih uh leh a lamdang Topa in ah thupha hong pia in, kei a dingin tunin no mai-ah ZBCA te GS pa cih ciang ding dinmun a Topa in hong dinsak theihna pen tua lai pan a thusim a kipan ahi hi. Khut beng a Topa pia ni guai. Ko hiah U Mungte khawng tawh a kimawk mai ngap a kimawk it hi loin Bangkok a sual tunga ka lup khopkhop uh sual tak mahmah tua sofa nuamsa kisa nipsa lua i laihlaih bang loin ko tua lai-a puanzadal khat sual pek tunga ka phah lai uh a, a na lumkhawmte ka hih ciang uh a, a ko khawm taka hi kisa mahmah napi ung tua dana na lumkhawm in. Tua hun lai peka kithei ka hih ciang uh a, vai khat peuhpeuh bel aman hong ci leh lah i cih theih nading dana tuat lo, ken ka cih ciang zong i cih nading dana tuat loin, in biakinn, MC te biakinn ding fund ka va zon leh U Mung tungah Topa in ah lawng in a thangah dan a tuam hi bilbil ahi ve aman. Sermon khit tak ciang mang ding to. Hih bang sermon za ngei keng, Sia Pau Lian in gamnuam om a nasepnate hong gen zel mah hi ven. Hih pen sermon khat pen 2000 man hi in ah, i pawlpi sum 2000 pia ding, a dang teng fund zong lai ding hi a hong ci ek lai zang ahi ve. Sermon khat 2000 man ahi ve tua ni a maw. Tuni a bangzah man a sa diam ZBCM pawlpi ten thei lo. Hua lai lai ip khat bel hong pia khin ve un ah. Ka sermon khit ciang hi leh kikaih zaw ding dan hi leh kilawm ahi ve. Khat veivei ciangin mapiak thei i cia maw. Ute naute, i nuntakna pen Topan den ciang bang ciang pi ding hiam cih kigen thei lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai pawlpi pen den a ka gen bangin siapa in ah hih lai pawlpi kem siate zong makai vaihawmte tungah lametna a na neih kammal pen tuni-in ah aman zo kha nawn lo mawk hi ute naute. An kikhopna bel sawtpi tak kikhawm kha hi. Hih lai mun mahmah panin a luang paikhia hang. A sih dong mah hih pawlpi a, hih biakinn a dingin ah a nuntakna a piakhia i lungdam mahmah hi Sia Kam Mang a ding. Ahi zongin ah tuni-in ah ei a hi ta hi cih tuni-a i lungdamna in amah om nawn lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah mailam hun ciangin Topan a sang zong lamsang ding a. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi mi tuni-a hih biakinn sung dim phitphet a ta zo lo liangzah dong a om a, Pa Pau Keu in a mawtaw koih nading a simsim 200 val a cihte pen a gen siam zek lai hi leh maw, upna tawh hong pulak hi ei tua zong. Amah bel a pau zong hi thiauthiau ahih ciang a haksa sa hi in ah. Kei bang tha ngah mahmah, a nupi bangin bel tha na ngah dei ve, amau a kiho vo in maw, tua dan a kiho vo ahih ciang a. Upna tawh i pulakna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nidang ciang pawlpi, sorry, mawtaw 240 ahi na, 270 mate. 217 maw. 200 val ci pak mai ni. 200 val hong khawl ding a ci a lawmpan upna tawh tua teng a va simsim ahi ve. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni guai. Mawtaw 217 hong kikhop, 17 bang hong kikhop ciang a i biakinn sungah dim cih takah dim ding ahi ve. Tua hunte i biakinn sungah kitat lo ahih manin ci dingin service in i bawl loh piang lo ding hi ci hi. Hei ha. Nai 10 a pawlkhat kikhawm ding. Nai 1 a pawlkhat kikhawm ding. Nai 4 te pawlkhat kikhawm ding ci hi mawk ahi. Kei zong Gichu pawlpi ah 2000 le, sorry, 97 kumin ah ka va kikhop cil in ah, a pawlpi member pen teng giat hi hong ci om ve aw tua lai in ah maw. Ahih ciangah kikhop khat a teng nih kikhawm zingsang dam a ban a ban a kikhawm to uh. Ei a dan a nai 4 nai 5 kikhop bel ngah lo uh dan uh ahi ve amau. Ei zong mailam hun ciangah tua dan pawl a om ding, sawtpi i bawl nuam ta zongah nupite la pawl cia, dawng nga dawng guk gualhte pawl hong om lo kha ding ahi ve. Tuni-a bel i upnate lakna hin phamawh lo e. Service nihna thumna sak ding teng tawh i sak khop ahih ciang maw. Ena nu niang. Hei ha. Tua dan tawh i lak kei leh nupite la mahmah cia den ciangah inn lam tun ciangah papite nong gawt kha ding ahih ciang maw. No nupite mahmah hun thei lo no teng hangah hun sawt hi khawng cih ding lau ka hih ciang tawmkha hong zang zutpih ka hi ve maw. I Topan thupha hong piak ding pen upna tawh i lak ding ahi. Ka tawpna ding lam bang gen nuam ka hiam cih leh, khatvei thu ka nget uh leh Topan hong hopihna khat om ahi ve. Tua kei mitsia i cawm hi uh thiat pen Topan in hong lam toto e. Hong lam toto, hong lam toto in ah, Tua le ka mitkha tawh hong ensaksak. Kei pen hia thu ngen, a hiang kilam toto kei ve. Tua le May tung dong tung ta. Tunglam nai lo ta e. A tunglam nai lo ta i ciang a Topa tua tan hun sak phot ni ci kei ve. Tua sa paito lai leng tum mawk dih cia maw. A tua ding pen ut taktak nai lo hi ding kai ciang a Topa hun ta tua sa ci. Tua le Topan bang hopih hiam cih leh, i maw, nang tua ciang sang sa mahmah hi teh. Sang mah hi ve. Maw sang mahmah, meilak ciang. Sang sa peuhmah, a meilak a ding teutau mawk kai cia maw, om teutau. Sang mah Topa sang lua hi ci. I maw nang pen tuate khenga ka omna muna dinga, van thumna donga dinga, kong laptoh dia kong lakte, kong teelte, tua a sangpa na hih lam kitel lo na hiam hong ci. Halleluiah. Tua tak cianga bel ka laisai Topa i May tung ciang pen, laphuak siamten tua Agape khui sungah bang ai ta, sianang May tunga diang ning ci ve. Sianang bang tua sasak le amau a pawlin nuamsante. May tunga diang ning, Jesu mu ding ka dawn takte cih khat om ahi ve maw. May tunga diang ning ci ahi ve. Aina Sia Lian No tua pen Agape ngana hiam khat ahi na. May tunga diang ning cin. Tu laitak a kante a pi khat zong i dian zawh loh pi a maw. Ai, kei bang pi khat zong a diang zo nawn lo kai ve. Tua hi na, a hiang, Topan hong teelna pen ei May tunga diangto ding hong teelte hi mawk kai ve. Halleluiah. Khut beng ziazia ni a duk ai. Khat veivei cianga ei pen a May tung gen loh pi khat zong a diang zo lo dia kikoih den ei cia tuate nong buaisak ai. Tua khawng ka ngaihsut cianga ken hampha ka kisak dan, thupi ka kisak dan. Aw, Topan hih zah ciang dongah hong it, hih zah ciang dongah hong kem cih ka muh cianga mi gen le mi buaipih teng ciang pen ken thupi sa lo mawk ai. Ei tuni biakinnpi ngahna sia lua Topa aw cin, hih biakinn sungah lam kei ve, thupi mah ei ute naute, nak thupi lua. A hiang hih a sungah i om ciang thupi in maw, vanleng tung panin leng hih inn pen kimu zo lo. Kei vanleng tawh kong len phei a, na biakinn duh en en in mu zo lo. Meitang phei zeizai kimu lo. A tunglam panin leng maw, hih tua thupi sakte kibuaipih. Thupi het lo mawk ai ve, bangmah na nei lo. Topa kiang, Topa etna tawh i et takte tua i kiliatsakna ahih kei leh i kisaktheihpihte pen bangmah na nei lo. Nupite tawmkha, nupite tawmkha love gift hong pia leng. Love gift. Nupite khat veivei en en e ken maw, en en inah. Nupite pen ka lawm nuam loh kala kong gen inah, online khawng na et le bel sorry mah ven cin. Bek hoih no no hong deih uh. A bek tuamtuam hong leilei, hong leilei na. Khat kuah zel, khat kuah zel. A sungah bangteng a pua tam ci leng, sum khawng a dim a pua ding sa leng om lo. A sungah koih teng uh en en leng maw, thupi het lo e, numeite bek na etsak zel leu cin. Nuniang bang zong a bek tampipi man a kua khang a, papau na etsak le cin a thupi vet lo ding. Na etsak kei le thupi dan a mu ding hi tua hi zaw hi. Na etsak le thupi vet lo. A hiang amau lungkim mahmah, lungkim mahmah pai uh. Khat veivei ciang a hih teng puak na lel cucu khat tawh khai leng hi lo maw ka ci hun om ahi ve. A tul tampipi a tua ip khat va lei ding ci e maw. Thupi sa lo e ken. A hiang amau lungkim mahmah, leitung a bel lungkimna bel thupi zel ahi ve maw. Nupite bang lungkim tak cianga meh limlim khawng huan uh ahi cianga dan um in maw. Tua hi kei le pen hong khiatkhiat thei uh ahi cianga. In, ka gen nopna bang hiam cih leh, a nupite a gentehna kong gen hi e. Pasalte zong kei veve. Leitungah i lungkimna khat veivei cianga na thupi het lo maw ka hi. Maw, hih i kisakna khawng pen na thupi het lo. Ahi hang a thupi taktak le a man pen bang kua hiam cih leh i Topa ahi ve. Halleluiah. I Topa tawh i omkhop a Pasian ta i hihna pen ahi ve, tua pen a thupi pen. Amen. Tua ahih maninah tua Topa ompihna a tangkha mite sung paninah nuntakna tui luangkhia thei pan na nei mawk hi. Thuk semsem ding, sang semsem ding. Ken ka tate kei bang gen kei hiam cih leh, i maw bawite, Pasian i hong lapsangna pen kiciangtan ci om lo hi. Kei na pau pen ci kei khat vei. Naupangte sang khat ia a tan giat lai, a u pen a tan giat sim lai a. Mawtaw paipih. I maw kei na pau pen Obama kumpi sep lai hi ve. Obama tawh ka vaihawm ding om loh mana White House a pai lo hing ka cih leh, ka tate dak hi vau e. Ka vaihawm khop ding uh, ka kikup ding uh khat beek om lo ai cia pai lo bek hing ci ka hi. Hi mah lo maw guai. Ai pawl i kikuppih ding om lo pi a, nang bang meh va cih mawk pong ding lai lo maw. Aksin na duh hia va cih pong ding lai lo hi ciam. I vaihawm khop ding khat beek om lo ai ve. Ai hang Topan tua dingin hong bawl hileh i pai loh phamawh ai ve. Pai nuam kei leng mi hong samsak din vanleng tong lasak di lai. Topan kulsa le tua dia tung di mawk hi. Khatvei ciang khawnga Sia Pau Lian a mawk cihcih sak le i pulpit tunga i biakinn lawp ni a gengen tun tungta huah lai pai nong cih mel uh theih lo hi mawk hi. I leitung ciangciang pen a lei, leitung zozo ing cih la pen bel kei a sak kia hi lo a nei a nei hi ta kai ve. Halleluiah. Leitung danin a guallelh sawm peuhmah leng maw, i gilong na ze lei, i gilong kia lei, kei tu zing bang an ne nai lo kai ciangah maw, zingsang breakfast bek hinah. Den teng ka gilkial ken thu ka gen zo tam cinah. A khuadak dak kai ve. Tui lang kipia pak lo lai maw. A hiang tuate pen neu cik khat sungah hi maw kai ve. Hih lai san mun kong din ciang tua teng khempeuh bei inah, nai 2 sung mang gen lai in ci le ciang gen ding kai ve. A hiang tua zah bel hong gen kei ning bang hiam ci le no teng na mel uh mu khin kai te maw. In tuninah Topa adinginah i biakinn i ap pen ei minthan nading hi loin Topa minthan nading ahi. Ei liat nading hi loin Topa liat nading hi a, Topa na mite a kaihkhop nading phual ahi hi. Damlo mite in damna a ngah nading phual ahi hi. Den ciangin i siate hong pension dingin a banzom ding khangnote tungah Topan a lamdang a na hong sem dingin thugen siam zaw, lasa siam zaw hong tai ding ahi. Tulaitakinah i siapa Sia Thang Bawi in deninah hia i lawmte kiangah a theih ding uh a thu gen nuam lo mahmah sang, deihtaka hong hanciam a Mangpau hong pau hi maw. Tate hun cian hanciam kul nawn lo hi. Tua dingin a Topan hih lai san mun hong khangsak hi maw. Tua zah deuhin a Topan i nuntakna hong kilumletsak, hong kilumletsak. Ei lamah bel dena ka gen banginah ko sangkah hun lai hong ci se ni e, 80 le 90 mahmah lai-inah Mangpau pau thei pen kisim thei ahi ve. Maw, i gamah Mangpau pau thei pen kisim thei lai ahi ve. Tua lai khawng a te pawl kaih ciang uh a Mangpau bel a siam lo ding hong kisa ahi ve. Ei zong a siam ding dan mah, a siam dan mah om phiupheu del. Maw, a thei lo lak hi veve le lai cia gen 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 thei senpi. Hih laitak ciang mawk a tua pen hi thei nawn lo mawk ahi. A hiang kamphatna khat uh a bel ka gen nop khat peuhpeuh uh pen ko pawl a zum khol lo pawl in a gen a theih masiah uh gen sawm hi lel in, tel keng hong cih uh le bang hanga pau, ka pau thei lo na hiam, no pau a pau hing a cih sawm ka hi. No pau a pau bang hang thei lo na hiam, ko pau na thei hiam cih cia thei lo. Na theih kei le kei no pau a pau veng. Ken pau tampi thei bang hang kei hong simmawh na hiam a ci nuam hi ta ka hi ve. A tai nuam maw. Tua lungtang tawh kitai ahih cianga lut nading khempeuh bel launa kinei lo hi ta hi. Tua pen i Pasian hang ahi, halleluiah. I Pasian mi khempeuh a nuntakna ding hong bawl hinah, ama ding bawl hinah. Tua ahih manin tuninah i biakinn hi ta leh hih lai san munah kikhawm khempeuh i vekpi a dingin, deninah Zomite a ding hong kipia hi cih kammal i zak mah bangin Topan tua ding thupha hong pia henla, nuntakna tui a luankhiat tawntungna biakinn suak henla, a kimah singte a teh a no det bangin mi khempeuh in a no suahna mun, a no suah tawntungna mun suak henla, a gah huninah kha khat halinah gah hi a cih bangin a hun hunah a gah den tawntung dingin Topa na thupha hong pia henla, sihna si tuipi sung nangawnah a lut ciangin tua tui nuntakna piansak bangin a sisa mite tampi tak a phong zo dingin Topa na thupha hong pia henla, mi tampi takte a dingin nuntakna na ka suak dingin ZBCM pawlpi le hih biakinn Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingtona thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuninah nangma hong kithuahpihna le nangma hong makaihna hang tawh na hoihna tampi tak hong susak a, na tungah lungdam koh biakpiakna hong pia ka hi uh hi. Tua ahih man Topa aw, tuni-in lungdam koh biakpiakna ankuang ka um uh ciangin ka taksa uh dam henla ka kha uh dam ta hen. Ka kha uh tai henla ka taksa uh zong tai ta hen. Nangma hoihna ka muhna uh nangman hong suaksak ngiat ta in. Tuni-in ZBCM of Tulsa biakinnpi honna sungah hong pai a tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna ahi zongin, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho kithuahpihna in tu le a tawntung note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n thupha pia kim ciat ta hen.